Wa hiya, dhinèng tobat, inda tahsil, è dhâlem nalèkana ngasèllaghi, fi qaulil ulama, è dhâlem dhâbuna para ulama, radhiyallahu anhum, moghâ-moghâ ridha Allahu pasèra Allah, anhum, jhâu dhâri nyèksa ulama. Tanzihul qalbi, panèka mabersè atè, otabâ majhâu atè. Tab'id, tasfiyah, mabersè atè otabâ majhâu atè, anidz dzambi, jhâu dhâri dhusa. Kadhi ponapa? Orèng ghellâ' bersè bân jhâu dhâri dhusa bân kasala'an. Nèka tobat dhâri sadhâjâ hasèlla kasimpolanna dhâri dhâbuna para ulama. Qala, adhâbu syaikhuna, pasèra ghulâ kaulâ sadhâjâ, rahimahullahu, moghâ-moghâ ngarahmati, abellasi hu dâ' ka syaikhuna Allahu pasèra Allah, èngghi ka'dinto Syaikhuna Abu Bakar At-Turtusi. Abu Bakar At-Turtusi. Fi haddi at-taubati, è dhâlem palangghârrâ tobat. Syaikhuna Abu Bakar At-Turtusi ka'dinto adhâbu è dhâlem katantowanna tobat, bâtes-bâtessa tobat. Ponapa dhâbuna? Innahu, saongghuna haddit tauba, tarku ikhtiyari dzambin, panèka nèngghâl ngalakonè dhusa. Nèngghâl ngalakonè dhusa, sabaqah, sè la ampon kaadâ'. Sabaqah, sè ampon kaadâ', mitsluhu, ponapa sapadhâna dzambin, anhu, dhâri orèng, dhâri kabulâ. Manzilan, è dhâlem manzilan, è dhâlem manzilana otabâ pangkaddhâ. Manzilan, è dhâlem manzilatan. Manabi bâdâ sè manzilan, ka'dinto sè saè manzilatan. Manzilatan è dhâlem manzilana, kennengnganna, otabâ pangkaddhâ. La suratan, bhunten è dhâlem sorana otabâ bentuk. Dhâddhi, sè èkoca'a tobat, dhâbuna Syaikhuna Abu Bakar At-Turtusi, èngghi ka'dinto nèngghâl ngalakonè dhusa. Artèna ta' ngalakonè dhusa sè la ampon pernah èlakonè. Ta' ngalakonè manzilatan, ta' ngalakonè dhusa sè sapadhâna dhusa è dhâlem pangkaddhâ ka'dinto ampon pernah èlakonè. Bânnè la suratan, bhunten nèngghâl ngalakonè dhusa secara bentuk, secara sorana. Tapè nèngghâl dhusa sè dhân-padhâna dhusa ghellâ' secara manzilah ka'dinto padâ. Dhâddhi dhusa ka'dinto manzilana ta' padâ, dârâjhâddhâ ta' padâ, pangkaddhâ ta' padâ. Bâdâ dhusa sè pangkaddhâ dârâjhâddhâ palèng tèngghi, palèng rajâ, èngghi ka'dinto dhusa kufur, dhusa musyrik. Nèka akbarul manzilah, a'la darajah. Nèka palèng rajâna pangkaddhâ otabâ dârâjhâddhâ dhusa. Ngembhârraghi Allah, kufur dâ' ka Allah. Terros è bâbâna ka'dinto dhusa abâi-ghâbâi ibadah bid'ah. Abâi-ghâbâi bid'ah nèka è bâbâna. È bâbâna dhusa kufur. Baru sè nomer tello', manzilah sè nomer tello' nèka dhusa-dhusa sè biyasa, èngghi ka'dinto ma'asi al-far'iyah, akadhi ghendhâk, arasanan, èrè, du-ngaddhu, mabu', azina, abhighâl, arampok, nèka sadhâjâ è dhâlem sèttong manzilah, walaupun bâdâ sè rajâ'ân, bâdâ sè kènè'an, tapè è dhâlem sèttong manzilah. Artèna è bâbâna kasala'an bid'ah. Kufur, bid'ah, lastarè ka'dinto ma'asi al-far'iyah, sadhâjâ cem-macemma dhusa. Nah, sè èkoca' atobhât ka'dinto nèngghâl dhusa sè dhân-padhânna sacara pangkat nèka ampon èlakonè kaadâ'. Bânnè la suratan, bânnè bentuk, bânnè persis bi' dhusa sè la ampon èlakonè, bhunten. Tapè è dâlem sèttong manzilah, orèng ghellâ' adhingghâl sadhâjâ dhusa sè sacara manzilah ka'dinto padâ. Dhâddhi manabi manzilah dhusa sè nomer tello', kufur, bid'ah, ma'asi al-far'iyah. Maka mon orèng ka'dinto misal pernah abhighâl otabâ ghendhâk, atobhât dâri dhusa ka'dinto, nèngghâl dhusa, nèngghâl dhusa, sadhâjâ dhusa sè pangkaddhâ padâ bi' dhusa ka'dinto. Artèna bânnè karo mon orèng toman du-ngaddu, bânnè karo atobhât dâri du-ngaddu. Èngghi atobhât dâri ghendhâk, atobhât dâri arasanan, atobhât dâri abhighâl, atobhât dâri arampok, nèka sèttong manzilah kabbhi. Mon orèng pernah aghâbây bid'ah, nèka manzilah sè attasan. Orèng pernah aghâbây bid'ah è dâlem sèttong aghâma, sèttong bid'ah. Mon atobhât dâri ka'dinto, atobhât dâri sadhâjâna bid'ah è dâlem sèttong manzilah. Otabâ orèng pernah kufur. Kufur, macemma kufur, musyrik kan bânnya'. Sèttong kakafèran pernah èlakonè. Mon orèng atobhâdhâ, maka nèngghâl sadhâjâna kakafèran. Karna sadhâjâ kakafèran è dâlem sèttong manzilah. Bânnè la suratan. Bânnè mon orèng pernah nyembhâ patung, bânnè ghun coma ajhâuwi nyembhâ patung. Mon ghun coma ajhâuwi nyembhâ patung, nèka berarti atobhât dâri dhusa sè bhângsa suratan. Bânnè manzilah. Tapè mon manzilah, sadhâjâ è dâlem sèttong pangkat nèka èjhâuwi kabbhi. Sadhâjâ kakafèran ètobhâdhi kabbhi, èjhâuwi. Sadhâjâna bid'ah ètobhâdhi kabbhi. Sadhâjâna ma'siyat kabbhi ètobhâdhi kabbhi. Nèka artèna ajhâuwi è dâlem sèttong dhusa sè pangkaddhâ padâ. Tojjhuna ponapa? Bânnè terro èalemma orèng. Bânnè terro èkoca'a semma' dâ' Pangèran. Tapè ta'dhiman. Sè atobhât ghellâ' bânnè aleman. Ta'dhiman, karna ngagungngaghi lillahi ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala. Semata-mata karna Allah. Nèka tobhâddhâ orèng sè ikhlas, sè nasuh. Nasuh artèna semata-mata sè atobhât karna Allah ongghu. Karna ngagungngaghi Allah. Wa hadharan, bân tako' min sakhatihi, dâri bhendhuna Allah. Falaha, maka panèka èkaandi' taubat, idzan, è dâlem nalèka panèka mongghu dhâbuna Syaikhina Abu Bakar At-Turtusi, manabi ngoladhin dâri dhâbuna Abu Bakar At-Turtusi, "Tarku ikhtiyari dzambin sabaqa mitsluhu anhu manzilatan la suratan," maka panèka èkaandi' tobat arba'atu syara'ita, dhinèng andi' empa' syarat. Manabi èoladhi dâri dhâbuna Syaikhuna tentang tobat ka'dinto, berarti tobat ka'dinto aghâdhuwân empa' syarat. Orèng èkoca' atobat ongghu, tobaddhâ èkoca' taubatan nasuha, manabi memenuhi empa' syarat. Ihdahuma, dhinèng sala sèttongnga arba'atu syara'ita, tarku ikhtiyari dzambi, panèka nèngghâl ngalakonè dhusa. Ikhtiyar artèna ngalakonè, ai fi'li dzambi. Ta' alako dhusa. Kadhi ponapa carana orèng nèngghâl dâri ta' ngalakonè dhusa? Wa huwa, dhinèng tarku ikhtiyari dzambi, ayyuwattina, panèka kodhu netteppaghi, ètetteppaghi, netteppaghi pasèra orèng qalbahu, dâ' ka atèna orèng. Ètetteppaghi neng atèna ghellâ'. Wa yujarrida, bân mamornè pasèra orèng. Wa yujarrida, bân kodhu mamornè pasèra orèng, azmahu, dâ' kasajjhâna orèng. Sajjhâ ala annahu atas saongghuna orèng. La ya'udu panèka ta' abâli'i polè pasèra orèng ila dzambi dâ' ka dhusa. Albattata sama sakalè. Dhâddhi sè èkoca' tarku ikhtiyari dzambi, nèngghâl ngalakonè dhusa, bânnè ghun coma ta' alako, bhunten. Tapè kadhi ponapa neng atèna ka'dinto èeccap, ètetteppaghi, bân èpamornè niyaddhâ jhâ' abâ'na ta' bhâkal ngolangè dhusa sè pernah èlakonè. Albattata sama sakalè. Dhâddhi nèka karna lakona atè, masail qalbi, maka atobhât, oh, engko' ta' alako dhusa rowa polè. Bânnè ghun coma è lisan, bânnè ghun coma katèngalan abâ'na ta' alako dhusa polè, tapè yuwattin, yujarrid, yuwattin neng atèna ongghu-ongghu abâ'na nèngghâl dâ' ka dhusa ghellâ', bân anèyat ta' ngolangnga dhusa sè pernah èlakonè, albattata sama sakalè. Fa amma in taraka, fa amma in taraka, maka anapon lamon nèngghâl pasèra orèng adzamba dâ' ka dhusa. Adapun mon orèng nèngghâl dâ' dhusa, wa fi nafsihi bân panèka è dâlem abâ' dhibi'na orèng, annahu dâ' saongghuna orèng rubbama ya'udu, panèka terkadang abâli'i otabâ abâli pasèra orèng ilaihi dâ' ka dhusa. Au la ya'zimu, otabâ ta' anèyat, ta' nyajjhâ pasèra orèng. Ala dzalika, atas ka'dissa, la ya'udu, la ya'udu ila dzambi. Ta' nyajjhâ untuk ta' ngolangè polè. Bal yataraddadu, bâli' der-mèdher pasèra orèng. Macem ngolanga polè, macem enjâ', nèka yataraddad. Berarti ta' anèyat ongghu untuk ta' abâli'i dhusa sè pernah èkalako. Fa innahu, maka saongghuna orèng, orèng sè mutaraddid, sè ta' anèyat untuk ta' ngolangè polè, artèna yataraddad, mang-mang abâ', macem ngolanga polè, macem enjâ', macem ngolanga polè, macem enjâ'. Otabâ orèng sè nèngghâl dhusa, wa fi nafsihi annahu rubbama ya'udu ilaihi. Ghi' akarep ngalakona dhusa polè. Ghi' akarep. Lah, mon orèng akadhi ka'dinto, orèng sè nèngghâl dhusa bân ghi' bâdâ karep, bâdâ niyat ngolanga polè, otabâ ta' andi' niyat ngolangè polè, tapè abâ'na mang-mang. Maka mon kadhi ka'dinto, rubbama yaqa'u lahu al-'aud, pastè ngolangè polè. Rubbama yaqa'u. Fa innahu, maka saongghuna mutaraddid, orèng sè der-mèdher ghellâ', rubbama yaqa'u, terkadang, rubbama yaqa'u, terkadang tomèbâ, lahu, dâ' ka orèng, al-'audu, ponapa abâli'i dhusa polè. Anapa? Fa innahu, karna saongghuna orèng mumtani'un, panèka orèng sè nyegghâ, 'anidz dzambi, dâri dhusa. Orèng sè kadhi ka'dinto nèka bânnè atobhât, tapè nyegghâ abâ'na untuk ta' alako dhusa. Ghairu ta'ibin, bânnè orèng sè atobhât, minhu, dâri dhusa. Bhidhâ antara mumtani' 'anidz dzambi sareng ta'ibun minadz dzambi. Mon mumtani'un minadz dzambi, abâ'na kèng nyegghâ untuk ta' alako dhusa. Neng atèna ghi' bâdâ niyat abâli'i polè. Otabâ tadâ' niyat, kèng abâ'na mang-mang, macem abâli'na polè, macem enjâ'. Anèka rubbama yaqa' lahu, pastè mangkèn tomèbâ. Bân ka'dinto ta' èkoca' orèng sè atobhât, tapè èkoca' mumtani' 'anidz dzambi, orèng sè nyegghâ dâri dhusa, bânnè orèng sè ta'ibun minadz dzambi, bânnè. Ghi' ta' atobhât nèka nyamana. Dhâddhi orèng sè ta' ngalakonè dhusa belum tentu atobhât. Mon neng atèna ghi' terro ngalakona dhusa polè. Mon neng atèna ghi' bâdâ mangmang macem abâlina polè, macem enjâ', macem iyâ, macem enjâ'. Walaupun abâ' ta' ngalakonè dhusa, la neng-enneng, nèka nyamana mumtani'. Dhâddhi tako' kaulâ bi' sampèyan nèka tako' mumtani'. Ghairu taibin, mon neng atè ta' yuwattin, yujarrid, ta' ètetteppaghi ongghu abâ' ta' ngolèngnga dhusa polè, niyat ta' ngolèngnga polè. Nah, mon neng atè tadâ' nèka, orèng ghellâ' ghun coma mumtani' bânnè taib. Walaupun ta' alako dhusa nèka. Walaupun ta' alako dhusa. Maka sè partama, syaratdhâ, yuwattin qalbahu, yujarrid azmahu ala annahu la ya'udu ila dzambi albattata. Dhâddhi, kadhi ponapa ngator atè, neng atè ètetteppaghin, èpakoko abâ' ta' ngolèngnga dhusa sè pernah èkalako, bân dhusa sè sèttong dârâjhât bi' dhusa ghellâ', sèttong manzilah bi' dhusa ghellâ'. Neng niyaddhâ. Adapun abâ' tabâlâccar, èsengaja ta' èsengaja, nèka laèn polè. Kullu bani Adam khata'. Orèng sè cè' atobhât ongghu, taubatan nasuha, bânnè berarti mangkèn pata' dhusa, pata' alako dhusa polè, bhunten. Sè penting ta' èkaniyat, sè penting abâ' la ta' alako dhusa polè. Abâ' la niyat ta' abâlina polè. Saompama dâ' budi arè patabâlâccar, pas alako dhusa, kèng ta' èkaniyat. Èngghi langsung atobhât polè. Langsung atobhât polè. Alako dhusa polè, ta' èkaniyat, langsung atobhât polè. Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi, jhâ' sakèng bâdâ orèng saarè alako dhusa 70 kalè, pas atobhât 70 kalè, lam yakun musirran, ta' èkoca' musirran, ta' èkoca' orèng sè rus-terrusan alako dhusa. Padahal saarè 70 kalè alako dhusa, tapè setiap alako dhusa atobhât, dhusa atobhât, dhusa atobhât. Sè èkoca' musirrun, mon orèng musirrun nèka munafik. Dhâddhi sèfatta munafik nèka sèttong alako dhusa rajâ, ta' atobhât. Sè nomer duwâ', ta' alako dhusa rajâ, tapè alako dhusa nè'-kènè'an ros-terrosan. Ta' toman atobhât. Nèka munafik. Mon alako dhusa, saamponna atobhât, bân alako dhusa atobhât, alako dhusa atobhât, alako dhusa atobhât, walaupun 70 kalè, lam yakun musirran, ta' munafik orèng ghellâ'. Ta' èkoca' munafik. Maka, dhân kaulâ sareng ajunan bânnè èsoro ta' alako dhusa sama sakalè. Karna bânnè malaèkat, "Kullu bani Adam khata' wa khairul khata' at-tawwabun." Orèng sè bhâghus bânnè orèng sè ta' andi' sala. Mon ta' andi' sala malaèkat, manossa pastè andi' sala. Tapè orèng sè bhâghus ketika alako sala, langsung nyo'on sapora bân atobhât dâ' ka Allah. Wasaniyah, syarat sè nomer duwâ', ayyatuba, panèka kodhu atobhât, pasèra orèng, min dzambin, dâri dhusa, qad sabaqa, sè la ampon kaadâ', anhu, dâri orèng, mitsluhu, ponapa sapadhâna dzambin. Atobhât dâri dhusa sè dhân-padhâna pernah èlakonè. Manzilah la suratan. Idz law lam yasbiq, karna lamon ta' aghâlluwi, anhu, dâri orèng, mitsluhu, ponapa dhân-padhâna dhusa. Mon orèng ghellâ' ta' toman alako dhusa ka'dinto, pas èsoro atobhât, lakana, maka bâdâ pasèra orèng, muttaqiyan, panèka orèng sè majhâu, otabâ orèng sè taqwa, sè majhâu, ghaira taibin, bânnè èkoca' orèng sè atobhât. Dhâddhi, mon misal bâdâ orèng atobhâdhâ dâri matè'è orèng, engko' atobhâdhâ dâri matè'è orèng, ta' toman matè'è orèng. Nèka bânnè èkoca' taibin, bânnè orèng atobhât nèka, karna ta' toman matè'è. Dhâddhi sè èkoca' atobhât nèka orèng sè pernah alako dhusa bân orèng ghellâ' atobhât dâri dhusa sè pernah èlakonè. Mon ta' pernah èlakonè, ta' pernah matè'è orèng, pas ngoca', "Engko' atobhât, engko' ta' matè'è orèng." Nèka bânnè taib, tapè muttaqi. Èkoca' muttaqi. Ala tara, ala tara, ala enga'-enga'. Ala enga'-enga' tara, ala tara, ponapa ta' nèngalè? Oh, ala tara bânnè enga'-enga'. Ala tara, ponapa ta' nèngalè? Ponapa ta' nèngalè sampèyan annahu dâ' songghuna kalakowan? Yasihhu, essa, al-qaulu, ponapa adhâbu, bi annan nabiyya, dâ' songghuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana, panèka bâdâ pasèra Nabi, muttaqiyan, panèka orèng sè ajhâuwi, anil kufri, dâri kufur. Wala yasihhu, bân ta' essa, al-qaulu, ponapa adhâbu, bi annahu, kalabân songghuna Nabi, kana, panèka bâdâ pasèra Nabi, taiban, panèka orèng sè atobhât, anil kufri, dâri kufur. Anapa? Idz lam yasbiq, karna ta' toman kaadâ', anhu, dâri Nabi, kufrun, ponapa kufur. Bihalin, kalabân sama sakalè. Dhâddhi bhidhâna antara muttaqi sareng taib. Mon muttaqi, ka'dinto ajhâuwin dhusa sè ta' pernah èkalako. Mon ajhâuwi dâri dhusa sè pernah èkalako, nyamana taib. Maka essa bhendher mon bâdâ orèng ngoca', Nabi ajhâuwi dâri kakufuran. Muttaqiyan anil kufri. Nèka essa. Karna Nabi ta' toman kafir. Maka Nabi èkoca' muttaqiyan anil kufri. Ta' bisa èkoca' Nabi atobhât dâri kakafiran, karna Nabi ta' toman kafir. Tapè mon Sayyidina Umar, bisa, taiban anil kufri. Wa anna Umar bin Al-Khattab, bân songghuna Sayyidina Umar bin Al-Khattab, radhiyallahu an, kana panèka bâdâ pasèra Sayyidina Umar, taiban panèka atobhât. Bisa èkoca' taiban anil kufri, dâri kufur. Anapa lima? Karna bhârâng sabâ' sè lampon kaadâ'. Sabâ' sè lampon kaadâ' anhu dâri Umar. Dzalika, ponapa ka'dissa', ponapa ka'dissa' kufur otabâ ma. Adapun manabi èdhâbuwâghin Sayyiduna Umar ibn al-Khattab atobhât dâri kakafiran, maka bhendher, karna Sayyidina Umar sebelum maso' Islam pernah kafir. Dhâddhi ta' bisa èkoca' muttaqiyan anil kufri mon Sayyidina Umar. Mon Kanjeng Nabi bisa. Kana Nabi muttaqiyan anil kufri. Karna Nabi ta' toman kufur. Berarti muttaqiyan anil kufri. Dhâddhi, orèng atobhât ka'dinto kodhu pernah ngalakonè dhusa. Dhusa sè ètobhâ'âna. Maka ta' bisa Nabi atobhât dâri kafir, karna Nabi ta' toman kafir. Sayyidina Umar bisa atobhât dâri kakufuran karna toman kafir. Dhâddhi, syarat atobhât ka'dinto kodhu atobhât dâri dhusa sè pernah èkalako. Sè nomer dua. Sè nomer tello', syaratda annalladzi saongghuna dhusa. Annalladzi saongghuna dhusa sabaqa sè ampon kaadâ' ponapa alladzi anhu dâri kabulâ, dâri orèng. Dhusa sè la ampon kaadâ', artèna dhusa sè pernah èkalako. Misalnya dhusa zina, otabâ dhusa arampok, otabâ dhusa ngènom, mabu', pernah èkalako. Yakunu bâdâ. Yakunu bâdâ. Ponapa alladzi mitslalladzi panèka sapadhâna dhusa. Yatruku sè nèngghâl pasèra kabulâ, sè nèngghâl pasèra orèng, nèngghâl ikhtiyarahu dâ' ngalakonè. Alladzi mitslalladzi sapadhâna dhusa Sè èdhinggâl ta' èlakonè, padâna ghellâ' fil manzilati, è dâlem sèttong manzilana. Wad darajati, bân dârâjhâddhâ dhusa. Ca'na ghellâ' dhusa bâdâ ajhât dârâjhât. Kufur, bid'ah, ma'asi al-far'iyah. Dhâddhi dhusa sè pernah èkalako nèka sèttong manzilah otabâ sèttong dârâjhât bi' dhusa sè èdhinggâl ta' èlakonè. La fis surati, bhunten è dâlem sorana, è dâlem bentuk. Dhâddhi, sè nomer tello', dhusa sè pernah èkalako lambâ' ka'dinto sèttong manzilah, sèttong dârâjhât bi' dhusa sè bisa èjhâuwin, sè bisa èdhinggâl ta' èlakonè è dâlem sèttong manzilah. Maka orèng ghellâ' bisa atobhât. Nèka bâdâ conto. Bâdâ conto, ala tara, ponapa ta' nèngalè sampèyan, anna syaikha, dâ' saongghuna orèng seppo, al-harimah, sè bângèt seppona. Al-harimah, sè bângèt seppona. Al-fani, fani, fana. Fana nèka rosak, artèna la para' sèdhâ'â, la para' compeddhâ. Al-fani, tor sè la para' sèdhâ'â. La para' compeddhâ, para' fana'a. Artèna la cè' seppona, la omor 80, omor 85. La ta' bisa aghuli, kèng ghun coma odi' è attas lèncak. Lambâ' pernah arampok, misal. Pas atobhâdhâ. Engko' ta' arampoka polè. Èngghi jelas jhâ' rèng-orèng la ta' bisa arampok polè, omor 90 la ta' bisa ajâgâ, arampok dâ' remma. Ghi' ta' atobhât. Bâ' bisa'a parampok sè la ampon towa, la ta' bisa ajâgâ atobhât dâri ta' arampok. Anèka èdhâbuwâghi. Alladzi sabaqa. Alladzi asy-syaikh, orèng seppo, sabaqa sè la ampon kaadâ', minhu dâri alladzi az-zina, ponapa zina. Nah, orèng seppo nè lambâ' ghi' dhâ-ngodâna pernah azina. Ta' atobhât terros sampè' cè' seppona, sampè' omor 90, lambâ' ghi' ngodâna pernah azina. Pa' atobhâdhâ. Bisa napa bhunten? Wa qat'ut thariqi, bân abhighâl jhâlân, pernah arampok. Terro atobhâdhâ dâri ta' arampok. Omor la 90, lambâ' ghi' dhâ-ngodâna pernah arampok. Engko' atobhâdhâ, engko' la ta' arampoka polè satèya, engko' atobhâdhâ. Èngghi jelas jhâ' rèng la ta' bisa arampok. Omor 90. Bâ' bisa orèng seppo nè èkoca' atobhât dâri arampok. Bâ' bisa. Idza arada, anè. Idza arada, è dâlem nalèkana ngarebbhâghi pasèra syekh. Syekh nèka bâdâ duwâ' artèna. Bisa orèng seppo, bisa orèng omorra ghi' ngodâ, tapè èlmona seppo. Nèka èkoca' syekh. Èkoca' syekh jhughân. Idza arada, è dâlem nalèkana ngarebbhâghi pasèra syekh, orèng sè seppo ghellâ', ayyatuba, dâ' kodhu atobhât. Pasèra orèng seppo, an dzalik, dâri ka'dissa', az-zina wa qat'ut thariq. Kadhi ponapa mon orèng seppo ghellâ' terro atobhâdhâ? Lambâ' ghi' ngodâna pernah azina. Samangkèn la ta' kowat. Sè azina'a polè la ta' kowat. Lambâ' pernah arampok. Samangkèn arampoka polè la ta' kowat. Ghi' ta' atobhât, terro atobhâdhâ. Makè la ta' atobhât kan la ta' kèra bisa azina polè, la ta' kèra bisa arampok polè, karna abâ' la towa, la omor 90. Tumkinuhu. Mon orèng seppo ka'dinto terro atobhâdhâ, tumkinuhu, maka pastè, pastè bisa, otabâ kongang, hu dâ' ka syekh, orèng seppo, at-taubatu, ponapa atobhât, atobhât dâri zina bân arampok. La mahalata, kalabân pastè bisa, walaupun samangkèn la seppo, la ta' kèra bisa azina polè, la ta' kèra bisa arampok polè. Tapè bisa jhâ' atobhât. Anapa? Polana memenuhi syarat sè empa' dâri tobhât ghellâ'. Sè nomer tello'. Alladzi sabaqa anhu yakunu mitsla alladzi yatruku ikhtiyarahu fil manzilah wad darajah. Bâdâ dhusa sè bisa èjhâuwin è dâlem sèttong dârâjhât bân sèttong manzilah. Anèka. Idz lam yughlaq. Anapa bi' bisa atobhât orèng seppo sè omor 90 taon dâri zina bân arampok? Idz lam yughlaq, karana ta' èkunci, anhu, dâri syekh, dâri orèng seppo, babuha, ponapa labângnga tobhât. Dhâddhi ghi' bisa atobhât. Ghun coma cekka' nyabâna, lambâ', bhâjing, arampok, azina, abhighâl. San la cè' seppona, pas terro atobhât. Tumkinuhut taubah la mahalata. Bisa atobhât, pastè bisa. Anapa? Idz lam yughlaq anhu babuha. Untuk orèng seppo nè, sè la para' matèya nèka, al-fani, la para' matèya, la ghun coma bitongan arè, karna mon ghi' cekka'a nyabâ, bân ghi' ta' dâpa' dâ' rung-gherrungan, bân matahari ghi' ta' ombâr dâri bârâ', lam yughlaq. Labângnga tobhât salalu èbukka' bi' Allah. Duwâ' syaratda. Sèttong, ma lam yugharghir. Labâng tobhât nèka salalu èbukka' ma lam yugharghir. Innallaha yataqabbal taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah narèma tobhâddhâ kabulâ ma lam yugharghir, salama nyabâ ta' dâpa' dâ' gherrungan. Makè la cè' seppona, mon ghi' ta' dâpa' dâ' gherrungan, ghi' ta' sakaratul maut, ghi' bisa atobhât. Sè nomer duwâ', ma lam hatta tatlu'a asy-syamsu min maghribiha. Innallaha yabsutu yadah bil lail liyatuba musi'un nahar, wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musi'ul lail. Saarè samalem, Allah ka'dinto salalu mokka' labâng tobhât. Sampè' bilâ? Hatta tatlu'a asy-syamsu min maghribiha. Sampè' matahari ombâr dâri bârâ'. Nah, ketika matahari ombâr dâri bârâ', pon, la ta' bisa tobhât polè. Bilâ? Ketika kiamat kubra. Dhâddhi matahari nèka ombâr dâri tèmor, ombâr dâri tèmor, ghu-lagghu mator dâ' ka Pangèran, "Ya Allah," asojud è bâbâna Arasy, matahari. "Abdhina dhâggu' ombâr dâri tèmor napa dâri bârâ', ya Allah?" "Dâri tèmor." Mator polè, "Dâri bârâ' napa dâri tèmor, ya Allah?" "Dâri bârâ'," dhâbuna Allah. Pas ombâr dâri bârâ'. Dhâddhi matahari nèka sè ombâr dâri tèmor bân arè nè bânnè kèng ombâr dhibi'. Èpakon Pangèran. Mon ta' èpakon Pangèran, ta' kèra ombâr dâri tèmor. Bâdâ sa'addhâ matahari ghu-lagghu' bi' Ghustè Allah èpakon ombâr dâri bârâ'. "He, matahari, ombâr dâri bârâ'. Ombâr dâri bârâ'." Wah, nèka baru ta' ètarèma tobhât orèng. San dâpa' dâ' attas pertengahan, pas abâli polè dâ' bârâ' polè, baru marè nèka pas ombâr dâri tèmor. La nèka. Pas Dajjal toron. Nah, è jhâmanna Dajjal toron nèka, samènggu apa dhi' sabulân, sabulân apa dhi' sataon. Cepet, cepet, cepet. Nah, nèka terros, terros ta' ètarèma tobhâddhâ orèng ghellâ'. Dhâddhi, bagi orèng seppo, asy-syaikhul harimal fani, ghi' bisa atobhât dâri zina bân arampok sè pernah lambâ' èkalako, walaupun abâ'na samangkèn la ta' bisa azina polè, la ta' bisa arampok polè. Anapa? Polana memenuhi syarat tobhât. Orèng seppo ghellâ' ghi' bisa ajhâuwin dhusa sè sèttong manzilah dâri zina bân arampok. La suratan, la fis surati, bânnè nèngghâl dhusa sè è dâlem bentuk. Mon èsoro nèngghâl dhusa è dâlem bentuk, jelas ta' bisa. Soro azina polè ta' bisa, soro arampok polè jelas ta' bisa. Tapè soro jhâ' ghendhâk bisa. Sèttong manzilah. Èsoro jhâ' arasanan orèng bisa. Sèttong manzilah. Orèng sakè' ta' bisa jâgâ, arampok ta' bisa, matè orèng ta' bisa, terro atobhâdhâ bisa, karna èsoro nèngghâl dhusa sè sèttong dârâjhât bân manzilah bi' dhusa sè pernah èkalakonè bisa. Soro jhâ' dengghi dâ' orèng bisa, soro jhâ' arasanan bisa, soro jhâ' du-ngaddu bisa. Wala yumkinuhu, bisa atobhât, tapè wala yumkinuhu, bân ta' kongngang hu dâ' ka orèng seppo ghellâ', tarku ikhtiyariz zina, ponapa nèngghâl alako zina. Wa qat'ut tariqi, bân arampok. Soro jhâ' arampok, la yumkinuhu, ta' bisa èkoca' nèngghâl zina bân arampok. Anapa? Idh huwa, karna dhinèng syekh, la yaqdiru, panèka ta' kobâsa, pasèra syekh as-sa'ata, è dâlem sasa'at, è dâlem sèttong bâkto, ala fi'li dzalika, attas alako zina bân arampok. Dhâddhi, anapa orèng seppo ka'dinto èkoca' ta' bisa tarku ikhtiyariz zina wa qat'ut tariq, ta' bisa èkoca' nèngghâl azina bân nèngghâl arampok, polana ta' bisa arampok. La yaqdirus sa'ah ala fi'li dzalik. Sasa'at la ta' bisa, ta' mampu ala fi'li dzalik, onto' azina bân arampok. Maka ta' bisa èkoca' nèngghâl zina bân nèngghâl arampok, karna ta' bisa alako. Artèna orèng sè èkoca' nèngghâl orèng sè bisa alako bhâreng ghellâ'. Mon ta' bisa alako, ta' koca' nèngghâl. Orèng seppo, "Engko' ta' arampoghâ, engko' satèya ta' arampoghâ." La yumkinuhu tarku ikhtiyariz zina wa qat'ut tariq. Lah, ngoca' engko' ta' arampoghâ, nèka ta' bisa èkoca' ponapa, ta' bisa ngoca' engko' ta' arampoghâ. Karna memang abâ' ta' bisa arampok. Nah, sini kan. Dhâddhi orèng èkoca' nèngghâl dâri sèttong kalakowan, mon bisa ngalakonè kalakowan ghellâ'. Nèka baru bisa èkoca' nèngghâl dâri sèttong kalakowan, mon orèng bisa ngalakonè kalakowan ghellâ'. Pas nèngghâl. Engko' bisa alako rowa, tapè engko' ta' alakowa. Ah, nèka bisa. Tapè mon, "Enjâ' engko' ta' naè' ka bulân. Engko' ta' naè' ka bulân." Ta' bisa ngoca' padhi' nèka. Karna memang ta' bisa naè' ka bulân. Dhâddhi, mon orèng seppo la ta' bisa arampok, pas ngoca', "Engko' ta' arampoghâ," nèka ta' bisa ngoca' kadhi ka'dinto. Karna memang abâ' ta' bisa arampok. Fala yaqdiru, orèng sè ta' bisa alako, fala yaqdiru, maka ta' mampu pasèra orèng seppo, ala tarki ikhtiyarihi, attas nèngghâl ngalakonè dhusa. Fala yasihhu, maka ta' essa, maka ta' bisa èkoca' wasfuhu, ponapa nyèfadhin orèng seppo ghellâ', bi annahu, kalabân saongghuna orèng seppo, tarikun, panèka orèng sè nèngghâl, lahu, dâ' ka dhusa. Mumtani'un, tor orèng sè nyegghâ, anhu, dâri dhusa, artèna zina bân qat'ut thariq. Wa huwa, halè dhinèng orèng seppo, ajizun, panèka apes, anhu, dâri dhusa zina bân qat'ut thariq. Ghairu mutamakkinin, tor ta' bisa, la ta' mungkin, minhu, dâri dhusa, dâri zina bân qat'ut thariq. Orèng seppo la ta' bisa azina polè, la ta' bisa arampok polè, abâ'. Ajizun, la apes, la ta' mampu. Mon ta' mampu, fala yasihhu wasfuhu bi annahu tarikun lahu. Maka ta' bisa èkoca' nèngghâl zina. Karena memang ta' bisa azina. Ta' bisa èkoca' ta' arampok, karena memang la ta' bisa arampok, la towa. Cuma, lakinnahu, bi' ghi' bisa atobhât. Lakinnahu, tatapèna kabulâ, yaqdiru, Lakinnahu, tatapèna Syekh, orèng seppo ghellâ', walaupun ta' bisa nèngghâl zina bân arampok, lakinnahu, tatapèna Syekh, orèng seppo ghellâ', yaqdiru, kobâsa, ala fi'li ma, atas ngalakonè dhusa. Huwa, sè dhinèng emma, mithluz zina, panèka sapadhâna zina. Mon èsoro nèngghâl zina, ta' bisa. Abang la kala ta' bisa azina, la towa. La ta' bisa arampok, la towa. Tapè mampu ngalakonè dhusa sè padâ bi' zina, manzilana bân dârâjhâddhâ. Wa qat'it thariq, bân arampok, fil manzilah, è dâlem manzilana, wad darajah, bân dârâjhâddhâ. Bisa alako nèka. Contona kal kadzib, akadhi ghendhâk. Orèng seppo nèka, orèng sè omor 90 taon, sè pentèng ghi' enga', "Cong, lambâ' engko' arampok, engko' lambâ' azina, satèya engko' terro atobhât, engko' ta' azina'a polè." Ta' bisa ngoca' nèka, kalèro. Iyâ la, karna kakè ta' bisa polè, Bang. Engko' la ta' arampoka polè satèya, Cong. Iyâ la, kala ta' bisa arampok la towa. La ta' bisa. Tapè bisa atobhât dâri zina bân rampok ghellâ', polana orèng seppo ghellâ' mampu alako dhusa sè sèttong dârâjhât bân sèttong manzilah dâri zina bân arampok. Contona, ghendhâk, kal kadzib. Èsoro jhâ' ghendhâk bisa. Kakè jhâ' ghendhâk, Ba. Iyâ, Cong. Kan bisa. Salama ghi' odi', ghi' enga', kan bisa ajhâuwi dhusa ghendhâk. Wal qadzfi, bân dhusa qadzaf. Dhusa qadzaf nèka dhusa nodhu zina. Dhusa nodhu zina. Nah, samangkèn nèka teppa'na viral nèka. Viral, viral, napa, lora, lora. Lora, laro-laran apa lora? Mon lora ta' ghenna kan laro-laran kena. Mon Gus ta' kena, dus. Dus. Iyâ. Dhâddhi, Gus, Lora, terros Bindara, jhâ' angghâ', jhâ' arassa molja. Èsambhâdhi Lora, èsambhâdhi Bindara, èsambhâdhi Gus, kèng polana amolja'aghi orèng seppona sè kèyaè. Mon abâ', ta' andi' kamolja'an mon ta' andi' èlmo. Ta' andi' kamolja'an mon ta' andi' akhlak. Mon terro molja'a dhibi', paandi' èlmo, paandi' akhlak. Dhâddhi èsambhâdhi Bindara, Gus, Lora, kèng amolja'aghi orèng seppona sè kèyaè, sè ghuru. Maka walaupun budhuwâ sakalè, tettep Lora. Walaupun gendhengnga sakalè, pagghun Bindara. Jhâreng bânnè amolja'aghi Bindarana, bânnè amolja'aghi Lorana, amolja'aghi rèng seppona. Dhâddhi, manèka aslina mon Bindara, Bindara nèka aslina tèngghi Bindara nèka. Bindara saot, kan? Pola Lora saot, adâ'. Pola Kèyaè saot, Bindara saot. Lombok. Dhâddhi manuskrip-manuskrip ju'-bhuju' nèka tertulis Bindara. Dhâddhi Bindara nèka tèngghi lambâ'. Nah, samangkèn ngajhâri mubadi' èkoca' Bindara. Dhâddhi matoron, matoron dârâjhât samangkèn. Padâ bi' ustad. Ustad nèka guru besar. Dhâddhi mon è Messer, Timur Tengah, mon sè èkoca' al-ustad, al-ustad nèka profesor. Atol dâ' Indonesia ngajhâr kellas tong ibtidaiyah, ustad. Ustad kabbhi, toron, toron dârâjhât ustad. Padahal sè èkoca' ustad profesor mon lambâ'. Dhâddhi koca' padâ bi' Bindara. Bindara nèka samangkèn santrè koca' Bindara. Aslina Bindara nèka bhuju' lambâ'. Bhuju' lambâ'. Dra, dra, dra. Koca' dârâ sakalè. Mon Bindara ta' kena, dârâ. Dhâddhi, sebbhudhân-sebbhudhân, panggilan-panggilan nèka sabhendherra ponapa jhâ' sampè' abâ' arassa molja. Moljana abâ' kalabân èlmo, kalabân akhlak, santrè kalabân akhlakka. Dhâddhi, èpanggil santrè, èpanggil lora, èpanggil gus, èpanggil kèyaè, Èstona tanggung jawab. Dâ' remma abâ' nyambi panggilan-panggilan molja ghellâ', dâ' remma abâ' sè pantes kalabân panggilan-panggilan molja ghellâ'. Bân èstona bânnè karna moljana abâ', moljana orèng seppona. Bânnè. Moljana orèng seppona. Wal qadzfi, bân dhusa qadzaf. Mangkana jhâ' bâdâ sè ta' akomentar, bâdâ sè akomentar, bâdâ sè sabhârâng bâdâ, kaulâ neng-enneng la ta' ro'-noro' nèka. La ta' ro'-noro' qadzaf-qadzaf nè. La ta' noro' akomentar. Dhâddhi, yang sèttonga soro as-salimus sakitu, orèng sè salamet, orèng sè neng-enneng. Yang sèttonga jhâ' neng-enneng, kèyaè neng-enneng. Ta' neng-enneng kalèro, neng-enneng kalèro. Nah. Wal qadzfi, bân dhusa qadzaf. Dhâddhi rajâ, dhusa qadzaf nèka rajâ. Nuduh orèng azina sè sobung saksè. Oh, rajâ. Dhusa rajâ. Wal ghibah, bân arasanan. Arasanan, agosip. Arasanan. Jhâ' ampo arasanan. Lebbi rajâ polè arasanan ulama. Dhâbuna almarhum, dhâbuna Aba, tè-ngatè jhâ' arasanan ulama. Sèttong ulama èkarasan, kabbhi ulama ècapo'. Dhâbuna almarhum. Tè-ngatè jhâ' arasanan ulama, kèyaè, sèttong ulama, kèyaè, sadhâjâna ècapo'. Nah, nèka dhâbuna Aba, dhâbuna almarhum. Nèka ghibah, nèka dhusa arasanan. Wan namimah, bân du-ngaddu. Du-ngaddu. Dhâddhi, apa, mon lambâ' mardhâ, apa nyamana? Seropong, dhâddhi seropong. Dhâddhi seropong. Orèng dhâddhi seropong. Ka dhâjâ, "Kakè rèya, anu bi' rowa anu." Entar ka lao', du-addu. Orèng du-addu la atokar. Padahal aslina tadâ' pa-ponapa. Nèka lakona seropong, jhâ' dhâddhi seropong. Nah, nèka namimah. Nah, orèng seppo, orèng seppo nèka dhusa ghendhâk, dhusa qadzaf, dhusa ghibah, namimah, nèka sèttong derajat, sèttong manzilah sareng dhusa arampok bi' azina. Orèng seppo lambâ' pernah azina, pernah arampok. La seppo omor 90 taon. "Cong, engko' atobhât ta' arampoghâ polè." "Loh, Bâ, kakè makè ta' ngoca' padhi' jiyâ, la ta' kèra bisa arampok, Bâ." "Iyâ, engko' tapè terro atobhâdhâ, Cong." Kadhi napa? Ètarèma tobhâddhâ nèka. Karna orèng seppo ghellâ' mampu untuk ajhâuwin dhusa sè sèttong derajat dâri arampok. Napa? Ta' ghendhâk. Bâ, sampèyan bisa ta' ghendhâk? Iyâ. Bisa ta' arasanan? Iyâ. Bisa ta' du-ngaddu? Iyâ. Nèka sèttong derajat, sèttong manzilah bi' dhusana zina sè pernah èlakonè bi' dhusana arampok. Maka syarat ghellâ' sè nomer tello', "Annalladzi sabaqa anhu yakunu mithlalladzi yatruku ikhtiyarahu fil manzilah wad darajah." Lakar dhusa sè pernah èkalako arampok bân azina. Nah, dhusa sè pernah èkalako arampok bân azina yakunu mithlalladzi yatruku ikhtiyarahu fil manzilah wad darajah. Sèttong derajat, sèttong manzilah bi' dhusa sè ètinggal. Èngghi ka'dinto kadzib, qadzaf, ghibah, namimah. Nèka dhusa sè ètinggal. Mon soro nèngghâl arampok, azina, ta' bisa. La kala ta' bisa, la towa. Tapè mon soro jhâ' ghendhâk, bisa. Soro jhâ' qadzaf, bisa. Soro jhâ' ghibah, bisa. Soro jhâ' du-ngaddu, bisa. Artèna dhusa sè pernah èkalako lambâ', samangkèn ta' bisa, tapè bisa nèngghâl dhusa sè sèttong derajat bân sèttong manzilah bi' dhusa lambâ' sè pernah èkalako. Maka nèka orèng la ampon memenuhi syarat tobhât sehingga orèng ghellâ' èkoca' bisa atobhât dhâri zina bân arampok, walaupun la ta' bisa azina bân ta' bisa arampok marghâ la seppo. Idh jami'u dzalika, karna dhinèng sadhâjâna ka'dhissa' dhusa, al-kadzib, qadzaf, ghibah, namimah, ma'asin, panèka ma'siyat. Nèka sadhâjâ ma'siyat è dhâlem sèttong manzilah. Wa in kana, bân lamon bâdâ. Wa in kana, bân sanajjhân. Wa in kana, bân sanajjhân bâdâ al-itsmu ponapa dhusa, yatafawatu panèka kacèk ponapa dhusa fi kulli wahidatin è dhâlem sabbhân-sabbhân sèttong, biqadriha kalabân sakèra, kalabân rèkèrana wahidah. Dhâddhi kadzib, qadzaf, ghibah, namimah nèka sèttong manzilah, sèttong dârâjhât, è attassa bid'ah, è attassa polè kufur. Walaupun yatafawat, dhusana yatafawat. Misalla qadzaf nèka dhusana rajâ'ân bi' ghendhâk. Namimah, du-ngaddhu, nèka rajâ'ân bi' ghibah. Tapè dhâlem sèttong manzilah nèka. Sèttong dârâjhât nèka. È bâbâna dhusa bid'ah. Lakin jami'u hadzihil ma'asi, tatapèna dhinèng sadhâjâna panèka ma'siyat al-far'iyah sè bhângsa ranca', kulliha sadhâjâna far'iyah, ma'asi far'iyah, bimanzilatin panèka kalabân sèttong manzilah kennengngan, wahidatin sè sèttong, artèna è bâbâna bid'ah. Wa hiya dhinèng manzilah wahidah duna manzilatil bid'ah, panèka è bâbâna pangkaddhâ dhusa bid'ah, abâi-ghâbâi ibâdâ è dhâlem aghâma. Wa manzilatul bid'ah, dhinèng pangkaddhâ bid'ah, duna manzilatil kufri, panèka è bâbâna pangkaddhâ dhusa kufur. Dhâddhi dhusa kufur nèka manzilana palèng attas. Baru è bâbâna bid'ah, baru è bâbâna ma'asi al-far'iyah. Wa in kanat al-itsmu yatafawat, walaupun bhidhâ kadar rajâ bân kènè'èng dhusa ghellâ'. Tapè dhâlem sèttong manzilah, sèttong kalompo'. Karna orèng seppo ghellâ' ghi' bisa ajhâuwi dhâri ghendhâk, qadzaf, ghibah, namimah, sè sèttong manzilah bi' zina bân arampok, falidzalika, maka ka'dhissa' bimanzilatin wahidah, karna dhâlem sèttong manzilah, tasihhu essa, minhu dhâri orèng seppo, at-taubatu ponapa atobhât, aniz zina dhâri zina, wa qat'it thariq, bân arampok megghâ' jhâlân. Bisa, walaupun la ta' bisa arampok, walaupun la ta' bisa azina. Bân jhughân wa sa'iri ma bân sakarèna bhârâng otabâ dhusa. Madha sè ampon kalèbât ponapa ma minadz-dzunubi dhâri bânnya'-bânnya' dhusa. Allati huwa sè dhinèng asy-syekh samangkèn orèng seppo ghellâ' ajizun panèka la ampon apes ta' mampu an amtsaliha dhâri ngalakonè dhân-padhânna dzunub al-yauma è dhâlem samangkèn. La seppo la ta' bisa azina, la ta' bisa arampok. Fis surah, è dhâlem sorana. Lambâ', Cong, engko' matè'è orèng abi' 20 bigghi', lambâ'. La seppo omor 90, bâ' bisa'a matè'è 90 orèng padhi' lambâ', ta' bisa. Fis surah, ta' bisa. Fis surah, persis èsoro alako dhusa lambâ' sè ghi' ngodâna, ta' bisa. Maka orèng ka'dinto lahir dalam keadaan lemah, dhi'f, lemah. Ghi' na'-kana' lemah, ta' bisa ajhâlân, arangka', èajhâr ajhâlân, lemah. Marè nèka jân towa, jân kowat, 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 kowat. Omor 20 taon wat kowat. Omor 30 taon wat kowat. Omor 40 taon la molaè menurun. 50 taon menurun, menurun, menurun polè. Pas dhâddhi na'-kana' polè. Akemmè èlèncegghâ, kodhu èpapang. Dhâddhi dhâri lemah, kowat, lemah. Palèng kowat omor 30. 30-an. Maka ahli sowarghâ ka'dinto ghu-aghu omor 30-an. Kisaran 30 taon, wat kowat. Maka sampèyan sè ghi' ngodâ omor 30 taon, kakowadhâ jhâ' ghâbây onto' azina, onto' matè'è orèng, onto' abhighâl jhâlân, onto' ama'siyat dâ' ka Pangèran, kakowadhânna panjhennengngan ketika masa-masa omor kowat ghâbây onto' ibadah dâ' ka Allah. Ghâbây onto' ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika la ampon seppo, la ta' bisa polè alako dhusa, padhi' lambâ' ghi' ngodâna ghi' masa kowadhâ. Terro atobhât, bisa atobhât. Karna orèng ghellâ' memenuhi syarat tobhât sè nomer tello', dhusa sè la ampon èkalako ka'dinto sapadhâna dhusa è dâlem sèttong dârâjhât sè èdhingghâl samangkèn, sè bisa èdhingghâl samangkèn. Warrabi'atu, dhinèng sè nomer pa'-empa', syarat sè nomer pa'-empa', ayyakuna panèka kodhu bâdâ, tarku ikhtiyarihi, ponapa ningghâl alako dhusa, lidzalika, tarku ikhtiyarihi, ponapa ningghâl alakona orèng. Nah, bânnè dhusa orèng. Ayyakuna panèka kodhu bâdâ tarku ikhtiyarihi, ponapa ningghâl alakona orèng, ningghâl alakona orèng, lidzalika, dâ' ka'dissa dhusa. Artèna, orèng sè ningghâl dâ' ka dhusa, ningghâl engko' ta' ama'siyadhâ, engko' ta' mabu'â, engko' ta' ngèco'a, engko' ta' azina'a, engko' ta' matè'na orèng. Sè ta' èkalako sadhâjâ-sadhâjâ dhusa ka'dinto, tojjhuwânna ta'dhiman, karna ngagungngaghi lillahi azza wa jalla, dâ' ka Allah azza wa jalla. Wa hadzaran, wa hadzaran bân tako' min sakhatihi, dâri bhendhuna Allah, wa alimi iqabihi, bân sakè'èng sèksana Allah, mujarradan, halè èseppèyaghi, mujarradan, halè èseppèyaghi, èseppèyaghi dâri kamanfaatan dhunnya. Mujarradan, halè èseppèyaghi, ai dâri kamanfaatan dhunnya. Mon atobhât, ajhâuwi dhusa kèng tojjhuwânna kamanfaatan dhunnya, maka ta' èkoca' atobhât. Engko' ta' mabu'â, engko' ta' nyabuwâ, ta' bu-sabu, ta' nyabuwâ. Arapa kakè? Atobhât, tako' dâ' Pangèran. Enjâ' kèng kasèhadhân rèya malè ta' anu, malè ta' jân sakè' abâ'. Anèka naf'id dunya nyamana. Bânnè atobhât orèng ghellâ'. Karna sè ta' nyabu bânnè kèng tako' dâ' Pangèran. Bânnè tako' dâ' sèksana Pangèran. Tapè karna bhâdhânna malè sehat. Orèng mon nyabu ta' sehat. Mon nyabu ta' sehat. Engko' ta' matè'na orèng. Engko' ta' matè'na orèng. Arapa bi' ta' matè orèng? Tako' èokom jiyâ. Berarti bânnè atobhât. Engko' ta' matè'na orèng, bi' ta' matè orèng, tako' dâ' Pangèran. Nah, nèka atobhât. Tako' èsèksa ghu'-agghu' bi' Pangèran. Nah, nèka. Dhâddhi, ningghâl dhusa bânnè tojjhuwân dhunnya, tapè tojjhuwân akhèrat. Tako' dâ' ka Pangèran, amolja'aghi Pangèran. Mujarradan. Seppè dâri kamanfaatan dhunnya. Bânnè tojjhuwân dhunnya orèng atobhât, tapè tojjhuwân akhèrat. La li raghbatin. La li raghbatin, bhunten karana pangaterro dunyawiyah sè bhângsa dhunnya. Bânnè karana pangaterro sè bhângsa dhunnya. Bânnè karana terro along-polong bi' kanca. Bânnè. Karana memang ongghu-ongghu abâ' atobhâdhâ. Kan bâdâ komunitas-komunitas orèng sè atobhât. Bâdâ komunitas hijrah, misalnya, komunitas hijrah. Kakè bi' maso' dâ' komunitas hijrah, iyâ engko' ahijrah, atobhâdhâ. Tapè neng atèna bânnè kèng terro akanca'a, terro maso' neng komunitas ghellâ'. Nèka nyamana raghbah dunyawiyah. Dhâddhi neng atè, atobhât ongghu napa bhunten? Tojjhuna kèng terro ca'-kanca'an bi' komunitas hijrah ghellâ' otabâ dâ' remma. Jadi, harus mujarradan, seppè dâri nèka. Jhâ' sampè' bâdâ tojjhuwân dhunnya sama sakalè. Murni karna Allah. Murni karna ngagungngaghi Allah. Ta'dhiman wa hadharan min sakhatihi. Mon ghi' bâdâ raghbah dunyawiyah, nèka ghi' ta' taubatan nasuha. Berarti ghi' bâdâ tojjhuwân dhunnya, orèng ghellâ' sè atobât. Au rahbatin, otabâ tako', minan nas, dâri manossa. Padâ bi' ghellâ'. Ta' matèna orèng, arapa? Ya tako', tako' èokom. Anèka nyamana rahbah minan nas, tako' dâ' polisi, kèya. Bânnè tako' dâ' Pangèran. Èkoca' ta' atobât. Au talabi tsana'in, otabâ terro èalem bi' orèng. Atobât malè èalem bi' orèng. Katon orèng soleh. Dhâddhi nèka kennengnga atè kabbhi, bânnè kennengnga ghulina bhâdhân. Bâdâ orèng sè ajhâuwi la ampon la ta' alako dhusa polè, tapè èstona ghi' ta' atobât orèng ghellâ'. Karna atèna ta' teppa', ta' yuwettin. Maka empa' sarat kodhu bâdâ orèng sè atobât. Au sitin otabâ sitin nèka sebbhudhân bhâghus, terro masyhur, terro terkenal. Sitin sebbhudhân bhâghus. Malè sebbhut bhâghus orèng soleh, orèng sè la atobât. Au jahin otabâ pangkat. Orèng atobât kan sè èkaterro pangkat, pangkat dhunnya. Au dha'fin otabâ lemah fin nafsi è dâlem bâ'-abâ'ân. Au dha'fin otabâ lemah fin nafsi è dâlem bâ'-abâ'ân. Bâ'na bi' ta' alako dhusa rowa polè, adhu la ta' mampu sè tèngko, la ta' bisa. Engko' atobât la ta' bisa satèya. Nèka bânnè atobât. Nèka dha'fin fin nafsi. Tojjhuna. Au faqrin, otabâ karna pèkkèr. Au faqrin, otabâ karna pèkkèr. Bâ'na bi' ta' alako ma'siyat rowa, bi' ta' ajudi, bi' ta' masang. Adhu, la tadâ' modhâlla la, la pèkkèr engko' satèya la tadâ'. Anèka ambu engko' satèya la ambu, bi' ambu, la tadâ' jiyâ modhâlla. Anèka bânnè atobât nèka. Nyamana karna abâ'na ta' andi', karna pèkkèr abâ'na. Bânnè karna Allah. Bi' ta' atogel, bânnya' mon pèssè engko', kèng atobât engko' sè tako' dâ' Pangèran. Nah, nèka orèng sè atobât ongghu nèka. Nèka atobât ongghu nèka. Au ghairi dzalik, otabâ salaèn ka'dissa' dâri tojjhuwân-tojjhuwân dhunnya. Fa hadhihi, maka dhinèng panèka syara'itut taubah. Panèka bânnya'-bânnya' syarat tobât, wa arkanuha, bân bânnya'-bânnya' rukun tobât. Fa idza hassalta, maka lamon ngasèllaghi sampèyan, wastakmalta, bân nyampornaaghi sampèyan, fahiya, maka dhinèng tobât, tobât sè la ampon panjhennengngan ngasèllaghi, nyampornaaghi dâ' empa' syarat ka'dinto, taubatun, panèka tobât, haqiqatun, sè saongghuna, shadiqatun, tor sè jujur. Maka panjhennengngan la ampon atobât kalabân tobât sè saongghuna bân jujur. Bân jhughân atobât ka'dinto èdhâbuwâghi sèttong dhusa kodhu ètobâdhi kalabân 10 tobât. Sèttong dhusa. Bânnè atobât dâri sadhâjâna dhusa, bhunten. Sèttong dhusa, setiap sèttong dhusa nèka ètobâdhi kalabân 10 tobât. Misal, ghendhâk, ghibah, namimah, du-ngaddhu, qadzaf, lèma' dhusa. Pas atobât dâ' Pangèran, "Ya Allah, dân kaulâ atobât dâri lèma' ka'dinto, ya Allah. Dân kaulâ, pa-napa, la ta' ngolanga polè." Nèka ta' cokop. Dhâddhi kodhu tong-sèttong. Misal dhusa ghendhâk. Dhusa ghendhâk misal. Ghendhâk ka'dinto ètobâdhi 10 tobâdhân. Sè du-ngaddhu ètobâdhi 10 tobâdhân. Sè partama, ta' abâli'in. Sè nomer duwâ', ta' abu-dhâbu polè urusan dhusa. Misal orèng ghellâ' arampok. Dhâddhi bânnè karo ambu atobhât ta' arampok, tapè ambu ta' ca'-ngoca' urusan rampok. Ngènom, mabu', ta' ca'-ngoca' urusan ngènom. Mon orèng la ta' ngènom, kèng dhâ-kandhâna ngènom tok. Nèka ta' atobhât nèka nyamana. Dhâddhi dhâbuna salalu akandhâ dhusa lambâ' sè pernah èkalako. Dhâddhi ta' adhâbu, ta' acarèta, ta' adhungèng polè, la ta' èkadhungèng polè. Dhâddhi ta' èbâli'in, ta' èkadhungèng polè. Sè nomer tello', minal ijtima' ma'a sababidz dzambi. Sadhâjâ sè nyebâbbhâghi alako dhusa. Ghendhâk misalla. Sè nyebâbbhâghi abâ' ghendhâk napa'an? Lingkungan èjhâuwin, kanca èjhâuwin. Karna misal alat èbuwâng. Sè nyebâbbhâghi du-ngaddu kan laèn. Sè nyebâbbhâghi du-ngaddu bi' sè nyebâbbhâghi ghendhâk laèn. Dhâddhi tong-sèttong atobhât nèka dâri setiap sèttong-sèttong dhusa. Terros polè sè nomer pa'-empa', atobhât dâri ngalakonè è dâlem sapadhâna dhusa ghellâ'. Artèna, ponapa, è dâlem dhân-padhânna dhusa ghellâ'. Dhân-padhânna dhusa ghellâ' è dâlem sèttong manzilah. Bân polè atobhât dâri ngoladhin. Dâri ngoladhin dhusa sè pernah èkalako. Artèna la ta' toman, la ta' ngoladhâ polè, la ta' adhungènga polè, la ta' malina polè. Sadhâjâ sè nyebâbbhâghi abâ' ngalakonè dhusa èbuwâng, bân jhughân niyaddhâ karna Allah. Nèka bâdâ 10 bânnya', setiap sèttong dhusa. Dhusa sè nomer duwâ' sanèka, dhusa sè nomer tello' sanèka, dhusa sè nomer empa' sanèka.